Jom Goa Kencono dan air terjun. Oke, lanjut. Terima kasih. Oke, sekarang kita berada di Goa apa tuh? Kenceng Kencono. Nampak ayu ya guys. Jom. Cocok lagi ini huka-huka. Bau. Oke. Sekarang kita berada di Gua Kencono. Sangai. Hah? Biasa itu mah. Ayo. Langsung kan itu. Biar nggak jalan lagi. Enggak lah, langsung aja, Cok. Siap-siap syuting. Cok, are you ready, Cok? Biasa aja, nggak usah lebay. Mejanya lagi rusak. Guys, kita siap-siap ya. Jom. Ini enggak ya? Dia di dekat kali ya 36 trans ya. Kayak apel lo, Cok. Apanya? Mau berangkatnya nanti. Hah? Mau turun. Udah, langsung aja. Mang Ucok uji nyali. Siapkah Mang Ucok? Oke, nampaknya Mang Ucok udah mulai gugup ya. Oke, persiapan masuk sini. Oke, Yang pegang tarik terus sampai mantap. bodeng bu, guna kandet apa nomor siapa? Ready, Cok?
Oke, udah siap. Udah. Oke, deh. Mau mas? One, two. Ambil posisi duduk dulu. Pegang setang dulu coba. Pegang setang. Ya belum naik. Pegang setang, ambil posisi duduk. Ambil posisi duduk. Duduk. Dua kaki jatuhkan depan meja. Oke. Siapin dulu kameranya. Oke. Pegangan boleh, tapi nggak usah terlalu kencang berat-berat mas. Ditanggung safety hand. Enggak pegangan pun enggak masalah. Enggak apa-apa. Oke, siap. Tapi nanti Oke. kalau agak muter, tapi muter nggak muter gitu mas, cuman agak miring-miring. Selama luncuran posisi lonjor. Ya. Ya. Yang paling penting satu, muka jauhkan dari besi karabiner, kasih jarak. Kalau terlalu tinggi pegangannya, pegang tali aja. Oke? Oke. Kamera on. Mantap. Cok, aman cok. Terima kasih mas. Selfie dulu mas, sekali mas. Ya, siap mas. Oke, kita sudah menikmati flying fox yang lumayan menggelegar sama Ucok. Oke, jom kita ke air mancur. Ya, nampaknya flying fox tadi cukup menguji adrenalin ya. Oke, kita sekarang lanjut mandi asik, tapi nggak bawa ini kita ya, alat mandi. Cok, sini cok, foto cok. Jom, masuk. Kita sedikit mereview ini punya kapal. Oke, sekarang kita lanjut ke hutan pinus. Woi, bagus cok.
Bang. Tunduk bang. Ayo berlari, jangan berhenti kita ini. Tangan menjadi dengan persahabatan. Oke, kita lanjut. Geng. Kita lanjut ya guys. Jom. Kita lagi rehat sambil kelapa tua. Tua keladi. Oke guys. Ya. Kita rehat dulu ya. Buat itu cok.